Peşinde bunlar, ne yapıyorlar? İndir silahını. İndir, indir, indir. Kahretsin. Bana bakın. Komutan yaşıyor. Kim varsa sıkın. O dosyaları almadan da gelmeyin. Beni fark ettiler. Komutanım, iyi misiniz? İyiyim, iyiyim. Aracınızdaki asker vurdu sizi. Kaçtı. O vurmadı. Başkası vuracaktı. Yavuz benim hayatımı kurtardı. Oyun bitti Derman. Seni almadan buradan çıkmam. Senden her aldığın masumun hesabını soracağım Derman. Derman dur! At silahını. At silahını! Buraya kadarmış Derman. Yavaşça arkanı dön.
Nasıl olsa öldüreceksiniz. Silahımla ölmek isterim. Ne o şimdi? Korkup silahımı atmam mı lazım? Evet. Sizin gibi maskelerin arkasına saklanmış korkak, sünepe, aşağılık herifler bana silahımı attıramaz. Sen neysin? Atın silahları! Yavuz iyi misin? İyiyim komutanım. Derman buralarda bir yerde. Etrafınız sarıldı. Atın silahları. Çök çök çök. Diz çök. Yerde yatanlara da bakın hemen. Belki de burada değildi. Buradaydı eminim. Polis, jandarma kim varsa haber verin. Bütün yolları tutsunlar, herkes arasınlar. O adam buradaydı. Tamam Yavuz, haber veririz. Ama buraya kadar nasıl gelmeye cüret ediyor bu adam? Neyine güveniyor? İstediğine güvensin. Sonunda ellerimizde can verecek. Erdem komutanım ne yapmış? Bir arasak mı? Aradım, hala cevap vermiyor. Yavuz komutanım mı arasak tekrar? Tamam. Komutanım, nedir durum? İyiyiz Karabatak, sıkıntı yok. Atlattık. Siz? Biz iyiyiz komutanım. Derman'ın yardımcısı bizde. Adamı getirin, taburda görüşürüz. Emredersiniz komutanım. Adam bizde. Tabura gidiyoruz. Kalkın. Yavuz orada olduğumu biliyordum.
Erdem'i vurmayayım diye benden önce o vurdu. Neden bahsediyorsun sen ya? Dediğim gibi oldu işte. Erdem'i Yavuz vurdu diyorum. Anlamıyor musunuz? Orada olduğunu nereden biliyordu ki? Ben nereden bileyim? Şimdi söyleyin. Ne yapacağız? Ellerinde benimle ilgili dosyalar var. Bu Agah denen hain beni takip edip durmuş sürekli. Medusa planıyla ilgili ne biliyorlar? Ellerinde pek bir şey olduğunu zannetmiyorum. Çünkü eğer olsaydı İstanbul'a liman dışında soktuğumuz malzemeleri bizden çoktan alırlardı. Doğru. Ama bunlara bir ders verme zamanı geldi. Bu işin kolay olmayacağını bilmeleri gerek. Elindekilerden bir tanesini patlatabilir misin? Seve seve hem de. İstanbul'un göbeğinde, merak etmeyin. Güzel. Onlara bir fragman izletelim. Ve şunu diyelim. Asıl film şimdi başlıyor. Anlaştık. Sevdim bu planı. Görüşürüz. Agah ne durumda? Hala yaşıyor. Az önce bir bilgi aldım. Son dakika gelişmesi. Dinliyorum. Oğlun Yavuz ölmüş. Hayatımın yarısından fazlasını istihbaratçı olarak yaşadım. Bir adamın yalan söylediğini daha cümleye başlamadan anlarım. Sayın Ateş'i. Ben şansımı deneyeyim istedim. Peki... kan kaybından bir insan ne kadar zamanda ölür? Neresinin kesildiğine bağlı. Atar damarını keserseniz 1 dakikadan az. Benim 90 kilonun üzerinde olduğumu düşünürsek vücudumda yaklaşık 8 litre kan olduğunu varsayabiliriz. Yani? Yani benim ölmem biraz daha uzun sürebilir. Bunları biliyor olman çok güzel. Çünkü seni doğrayıp parçalarını da oğluna göndermeyi düşünüyorum. Güzel. Yaratıcı bir yöntem olduğunu inkar edemem. Ama bir sonuç alacağınızı sanmıyorum. Bu fikrinizden yola çıkarak sizinle alakalı dosyaların yerine ulaştığını anlıyorum. Yani çok Sayın Ateş'e siz de benim gibi yolun sonundasınız. Pek değil. Çünkü benim elimde sen varsın. Hem zaten yarın Medusa'nın ilk fragmanını da yayınlıyoruz. Umarım izleyebilecek kadar yaşarsın. Kimin ne kadar yaşayacağını ancak Allah bilir. Dikkat edin de benden önce ölmeyin. Agah, şu anda yapacağın en aptalca şey benim için kaygılanmak olur. Ellerini arkadan bağlayın. Ve yalnızca yemek yerken çözün. Anlaşıldı efendim. Bunun telefonu çalıyor. Arayan kim? İsim çıkmadı ama yabancı bir numara gibi gözüküyor. Kimden adam gibi söyle. Numaraya bakayım. Derman. Açmazsa derman kılınır. Ya bir işaret çakarsa?
O telefondan bir işaret çakarsa ben de buradan kafayı çakarım. Bitti gitti. Bana bak. Şimdi o telefonu açacaksın. Sakın ters bir şey olduğunu belli etme. Eğer edersen Allah'ıma yakarım seni. Asker bastı, kaçtım diyeceksin. Tamam mı? Tamam. Aç telefonu. Neredesin? İşler sakat Derman. Asker bastı bizim yeri. Bir yere sığındım. Tek başımayım, mahvoldum. Ne diyorsun sen be? Nerede, nasıl buldular? Bastılar işte. Çok ölümüz var. Ben kaçtım ama yaralıyım. Gerizekalılar. Nerede olduğunu sor. Nerede olduğunu sor. Sen neredesin? Ben İstanbul'a doğru geçiyorum. Güvenli evlerin birinde olacağım. Birkaç gün benimle irtibata geçme. Döndüğümde ben seni bulurum. Tamam mı? Kapattı. Aşık telefonu ver. Numarayı hemen istihbarata bildirelim. Neyse ki bu belgeleri sağ salim size ulaştırdık komutanım. Sağ olun evlatlar. Komutanım kusura bakmayın. Çok vaktim yoktu. Sizi korumak için mecbur kaldım. Gözün karaymış senin de evlat. Kusura bakmayın komutanım. Yok yok, hoşuma gitti. Sen özel kuvvet askerisin. Kimsenin bilmediğini sen akıl edesin diye eğitim aldın. Kimsenin yapamayacağını sen yapacaksın diye eğitim aldın. Doğru mu? Nasıl emrederseniz komutanım. Bundan sonrası bizde Erdem. Komutanım büyük bir tehdit olabilir. Agah Bey'den gerekli işareti alır almaz harekete geçeceğiz. Eminim içeride bir şeyler öğrenmiştir. Tamam. Hasan Paşa'nın yanına geçelim. Emredersiniz komutanım. Ne durumdasınız? Paketler geldi. Araca yükleyeceğiz. Kaç kilo var? Yarım ton C4. Bir stadyumu yerle bir edebilir. Yanlış istemiyorum. Hata yapan ölür. Anladın mı? Etrafa da dikkat edin. Yarın büyük gün. Efendim? Yavuz Üsteğmen'im, nasılsın? Kimsiniz? Babanın bir arkadaşı diyelim. Benim babam yok. Yapma Yavuz. Bence var. Ve şu anda benimle beraber. Oo, Sayın Ateşe. Ne istiyorsun? Az evvel babanla biraz sohbet ettik de. Onu nasıl öldüreceğimi anlattım. Ben de seni nasıl öldüreceğimi anlatabilirim istiyorsan. Yavuz, bana dokunamazsın. Bunu ikimiz de biliyoruz. En son birisi daha böyle demişti. Şu an anca kemikleri kalmıştır mezarında. Uzatma, ne diyeceksin? Babandan aldığın benimle ilgili dosyalar var. Medyaya ya da bizimkilere sızarsa Babanı öldürürüm. Net bir şekilde söylüyorum. Öldürürüm. Ben de açık ve net bir şekilde söylüyorum. Eğer babama bir şey olursa seni diri diri gömerim. Sen bilirsin. Ateşe miydi o? Ne diyor? Belgeler sızmasın diyor. Yalnız garip olan şu, bizimkilere sızarsa dedi. Demek ki korktuğu bir şeyler var. Belki kendi ülkesine de ihanet ediyordu.
İyice bir araştırmalarını söyleyelim. Bir de bu gözle baksınlar. İyi misin Yavuz? Komutanım bu herif beni aradıysa babam yaşıyor demektir. İnşallah Yavuz. İnşallah. Kurtaracağız babanı onların elinden. Sen hiç merak etme. İstihbarattan bir haber gelir gelmez harekete geçeceğiz. Senin için rahat olsun. Emredersiniz. Tamam ya. Yavuz arıyor. Alo. Ne haber canım? İyidir. Geldiniz mi? Havalimanı yolundayız, geliyoruz. Tamam. Her şey yolunda mı? Evet evet, gayet sakin geçti. Bir iki saat orada oluruz. Sen nasılsın? İyiyim. Nazlı ile uğraşıyoruz. Şu mesele. İyi tamam, gelince konuşuruz. Bir sesini duyayım dedim. Tamam canım. Seni seviyorum. Ben de sana karşı boş değilim. Pislik. Yok ya. Öldüreyim ben bunu. Aynen. Hatta öldürdükten sonra içini doldururuz. Şöyle şuraya asarız ve hayat boyunca melül melül bakar bana oradan. Nazlı abartma yani. Bence mantıklı bir açıklaması vardır. Yok ya. Ya da ben öldürmeyeyim. Öldürmeyeyim, süründüreyim. Böyle hayatı boyunca sürünsün. Çok hoş olmaz mı ya? Vallahi bence çok hoş olur. Allah Allah. Yalnız bir şey diyeyim mi? Yani kızın da profiline bakıyorum. Hiçbir yalanlama yok. Nazlıcığım. Yalnız gerçekten aralarında bir şey olmuş olabilir. Ne? Yani baksana. Kız güzel. Çocuk da bekar. Yani erkek sonuçta. Bir kerelik şeytan uymuş olabilir. Yani böyle şeyler olur biliyorsun. Yani bakma bana Nazlı. Baharaklı erkek milleti bu. Yaparlar. Yaparlar yani. Yok ya. Saçmalamayın. Adam asker bir kere. Asker adam öyle şey yapmaz. Yapmamalı yani. Yapmış mıdır? Yapmamıştır değil mi ya? Nazlıcığım tamam sakin ol. Şaka yapıyoruz. Bak nasıl hemen savunmaya geçiyor. Ya yok artık ya. Ya dost bildim, müttefiklerim dedim, kardeşlerim. Yazık ya. Ya yazık. Arıyor. Efendim Ateş. Nazlı, kelebeğim, canım benim ne yapıyorsun? Ne canımı ya, ne canımı? Aşkım ne oldu ya, bir şey mi kızdın sen? Ateş senin kafana bir şey mi düştü? Ha? Yo. Oğlum seni bitiririm, seni öldürürüm ya. O fotoğraflar ne Ateş? Hangi fotoğraflar? Ben şimdi delireceğim, çıldırtacak mısın beni ya? Şu şarkıcı kızla olan fotoğraflar Ateş. Ha, o fotoğraflar. Fotoğraflar şey ya aşkım ya, onu muhabirler Photoshop yapmış. Photoshop yapmışlar. Photoshop diyorum. Photoshop. He. Photoshop yapmışlar ya. Şey olmuş. Şimdi tabii gördüler benim gibi sert, sarışın, yakışıklı çocuğu. Kızın yanında böyle Clint Eastwood gibi durunca dediler ki kesin bu bunun manitası. Çekelim biz bunları böyle. Yayalım oraya buraya basına falan filan. Sonra gelsin tıklanmalar, gelsin tirajlar. Hani bunlar böyle oyunlar yapıyorlar ya. Ben de sanırım o oyunlarına alet oldum bile. O sahada da böyle yalan söylüyorsa eyvahlar olsun. Kız yer mi bunu ya? Ateş, sence ben yer miyim bu numarayı? Yemezsin. Nazlı bak beni iyi dinle, her şeyi anlatacağım. Hiçbir şey bildiğin gibi değil, tamam mı? Ateş kapatıyorum ben telefonu. Gerizekalı. Photoshop diyor. Nazlı. Çıldırtacak mı beni, delirecek ya. Tamam şaka yaptık.
Bak Nazlı, görev icabıydı diyorum. Görev icabı yaptım, evet. Bak çok pişman olacaksın. Bak günahımı alıyorsun. Sonradan geleceksin, özür dileyeceksin benden. Yapma bak, her seferinde aynı şey yapıyorsun. Ağlama artık, gerçekten ağlama. Nazlı ağlama bak. Ağlama. Sulu gözlü kızlardan hiç hoşlanmıyorum. Bak böyle yaparak kendini benden soğut. Kapattı değil mi? Hiçbir şeyde kaçmıyor sizden. Sesi buraya kadar geliyordu komutanım. Ne yapıp edip o kızın telefon numarasını bulmam lazım. Nasıl bulacaksın ya? Bilmiyorum. Bulmam lazım. Yoksa başlamadan ilişkim bitecek. Beyler. Hemen harekat merkezine toplanalım. Konuşmamız gereken şeyler var. Emredersiniz. Babanızdan haber var mı komutanım? Henüz yok. Hemen geliyoruz komutanım. Nasılsınız? Sağ ol. Oturun arkadaşlar. Agah hala görevinin başında. Şimdilik bir sıkıntı yok. Hem biz hem istihbarat Agah'tan gelecek ikinci sinyale kadar beklemek zorundayız. Evet. Ateşe koz olarak kullanıyor. Ama üzerinde bir verici taşıdığından haberleri olduğunu düşünmüyorum. Komutanım, ne kadar endişelenmeliyiz? Her zaman endişelenmeliyiz. Çünkü adamlar asla durmuyor. Her an hain bir plan içindeler. Arkadaşlar tetikte olun. Agah'tan gelecek sinyalle harekete geçeceğiz. Şimdi yapacağımız bir operasyon hem Agah'ın hem de binlerce masumun hayatını tehlikeye atabilir. İnşallah bir şey öğrenmiştir. Öyle olsa sinyal çakardı. Hala uğraşıyordur. Ankara ile irtibat halindeyiz. İstanbul'daki bütün önlemler artırıldı. Hem istihbarat hem terörle mücadele gece gündüz demeden sürekli çalışıyorlar. Biz de burada çalışıyoruz. Komutanım, 20 milyonluk şehir nasıl edeceksin? Nasıl bulacaksın? Karabayır değil ki. Dermanın en son görüldüğü yerden sonra bütün kamera kayıtlarına bakılmış. Bir yerden sonra kayboluyor. Hala İstanbul'da. Her saniye arıyorlar. Eğer Agah bize bir bilgi getirirse işimiz çok daha kolay olacak. Arkadaşlar şimdi gidip istirahat edin. Kafanızı dinleyin. Ama her an hazır olun. Emredersiniz. Güler. Erdem. Nasılsınız çocuklar? İyiyiz Güler Hanım. Siz nasılsınız? İyiyim, çok sağ ol. Biraz erken gelmedim Güler. Bir saat dolaşır geliriz. Çok çabuk yoruluyorum biliyorsun. Bebek odası bakacağız da. Daha erken değil mi ya? Şöyle bir bakarız işte. Biz çıkıyoruz. Haberleşiriz. Hadi. Of of. İyi misin? İyiyim abi, iyiyim. Geçen sınır ötesinde bir devreyle konuştum. Feyzo dedi 18 gündür çıkarmıyoruz postanları. Onlara kıyasla iyiyiz yani. Allah yardımcılar olsun ya. Amin abiciğim, amin. Sen çıkacak mısın? Bir duş alıp suyu görmeye gideceğim abi. Ha. Vay. Vay ufaklık ne haber ya? Abi geleceğim abi yetiş abi ne olur. Ne oldu Oğuz? Babam bir şey mi yapıyor? Alo abi geleceğim ben. Ne oldu oğlum? Adam akıllı anlatsana ya. Abi alo abi. Abi. Alo. Abi alo. Allah Allah.
Alo. Abi ne oluyor? Ya geçen gün bir yolda çocukla karşılaştım. Böyle babası alkolik falan. Çocuk aradı şimdi arkadan patır kütür sesler geliyor ya. Abi yürü gidip bakalım o zaman. Yok ya sen git suyla buluş ben gidip bakarım. Yok olmaz öyle şey. Herif şimdi arıza bir adamdır falan. Sakata gelmeyelim beraber gidelim abi. İyi çabuk giyinelim o zaman Tamam. hadi. Tamam. Komutanım. Otur otur. Bugün de soracaktım unuttum. Bir sıkıntı mı var senin? Bir tadın yok gibi. Yok bir şey komutanım iyiyim. Biz birbirimize canımızı emanet ediyoruz avcı. Seni kendimden daha iyi tanıyorum. Canın sıkkın diyorsam sıkkındır. Bunun da sebebi %99 eylemdir. Biz ayrıldık. Sebep? Fikir uyuşmazlığı diyelim. Hangi konuda? Edebiyat akımları mı? Biliyorsunuz işte komutanım. Evlenme teklif ettim. Kabul etmedi. Ne dedi? Özetleyecek olursak o da bana evlenmemeyi teklif etti. Eylem. Kapattık o konuyu komutanım. Geçen hafta sezon finali yaptık. Efendim? Alo. Yavuz akşam geliyorsun değil mi? Yemek hazırlıyorum. Geleceğim akşam. Tamam, görüşürüz. Tamam görüşürüz. Takma kafanı. Konuşuruz. Sağ olun komutanım. Bak dedim adama. Bu çocuklara el kaldırırsan dedim karşına çıkarım dedim. İyi de abi bak. Yavaş kardeşim yavaş. Gel hadi gel. Abi bak sen sakin ol ha. Rica ediyorum bak sakin ol. Hah. Bu araydı galiba. Emin misin abi? Bura. Ufaklık ne haber? İyi. Baban evde mi? Merhaba yenge. Sızmış kalmış herhalde. Tamam geçti tamam. Kalk hadi kalk. Kalk. Aga bu ne hal? Oğlumu götürdüler. Kim götürdü? İzzet'in adamları. İzzet kim? Ne istiyor oğlumdan? Karanlık herifin tekidir o. Abi biz gelirken giden araba. Kalk şöyle kalk. El atsana şöyle. Gel şuraya gel. Tamam. Tamam merak etme sen. Yenge merak etmeyin. Hadi. Oğlum. Taksi! Dur! Bas. Akademi bu sokaktan siyah bir araba geçti. Acil yakalamamız lazım. Askeriz biz merak etme. Plaka? 42-14. Bas gaza bas.
Çaylak, polisi ara. Tamam abi. İyi günler. Ben Feyzullah Altıparmak, TSK mensubuyum. Bir kaçırılma olayı oldu. Bilgi vermek için aradım. Ne yapmaya çalışıyor bu adam? Canı sıkılıyor herhalde. Dosyalarla ilgili bir gelişme var mı? Ajanlarımız ve muhbirlerimizle görüşüyorum. Bir hareketlenme yok. Hatta etki ajanlarımız ve nüfus casuslarımız da devreye girdi. Güzel. Demek ki Agah bizimle olduğu sürece o dosyalar pek işlerine yaramayacak. Hem zaten yarın ilk ciddi uyarıyı alacaklar. Tetikleyiciyi ver. Bu araç buradan çıkmadan kimse telefonla konuşmayacak, dışarı çıkmayacak. Anlaşıldı mı? Merak etmeyin. Çık. Abi bahsettiğiniz arabayı bulamayacağız galiba. Sabahtan beri arıyoruz. Saat kaç oldu? Siz vazgeçin bence. Öyle bir ihtimal yok. Yerin dibine de girseler bulacağız. Ben polise de verdim plakayı. Onlar da arıyorlar arabayı zaten. Abi dediğin araç şu ilerideki araba olabilir mi? Aha o valla. Dur çok sokulma. Abi bunlar terörist değil mi? Bir çeşit terörist sayılır. Korkma sen. Abi, bu heriflerin takıldıkları mekan burası galiba. Bak polise haber verelim. Başımız belaya girecek sonra. Tamam bekleyeceğiz. Bir gidip bakacağım sadece ya. Dayı sen de bunu al. Eyvallah sağ olasın. Voltayı al, buralar karışabilir. Bak hala karışabilir diyor ya. Yapma abi ya. Abi bugünkü hasılat. Bu ne lan? Hepsi bu mu? Evet. Şerefsiz köpek. Çocukların dendirip para mı kazanıyor bu? Bak o paralar da terör örgütlerine gitmiyorsa ben bir şey bilmiyorum. Kesin. Bak, iyi bak. Geleceğini gör. Babanın borcunu bundan sonra sen ödeyeceksin. Böyle. O zaman olay çocuk kaçırmadan çıkıp terörle mücadeleye girer. Aynen abi. Merhaba. Birkaç saat önce de aramıştım. TSK memuru Feyzullah Altıparmak. Bulunduğumuz mekana acil ekip göndermeniz lazım. Acil. Abi ne yapıyorsun abi?
Selamünaleyküm agalar. Kimsiniz lan siz? Ya biz kiralık depo bakıyorduk. Burayı beğendik. Niye bakıyorsunuz? Ben diyorum şu araba yıkama işine gireyim. Çok para var diyorlar. Bu depo kiralık değil. Kapıda kiralık yazısı yazıyordu. Ha. Bak bak. Böyle yerleri fayans falan yapacaksın. 2 de havalı su makinesi. Öyle fırça mırça yok ha. Köpüklü yıkama. Katiyen araba çizmez. Ben de pastacılığa işlerine bakarım abicim ha. Ha. Abi. Çocuklar senin mi? Allah bağışlasın. Maşallah. He. Sayılır. Şimdi defolun gidin. Abi. Ben burayı çok beğendim. Anlaşırız ha. Söyle bir rakam. Defolup gidiyor musun? Yoksa benimle bir pastacılığa atayım ha? Abi. Yani bu oldu mu şimdi bak çocukların önünde haysiyetimizle oynuyorsun. Sakın indir silahını, indir sakın. İndir silahını, indir. İndir silahları. Tak. İndir lan, indir. Geç şöyle, geç. Geç. Çocuklar, geç lan şöyle. Geç. Geçin şöyle. Lan benim hayatım dağda bayırda eşkıya terörist kovalamakla geçti. Şimdi dağdakiler bitti, siz mi başladınız lan? Ha? Yakarım lan hepinizi! Ulan küçük çocukları kaçırıp dilendirmek de lan? Ha? Haysiyetsiz! Geçin lan çökün şöyle, çök. Çök. İyi misiniz? İyi misiniz? Hepiniz evinize gideceksiniz.